Аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Асабшала». Ишәзеиҭаҳҳәоит амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа, актуалра змоу атемақәа. Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы: Аԥсны ашьхаражь ааӡара напы аркуп. 150 жәларбжьаратәи агәырӷьара амш. Аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра аԥшьгарала ихацыркуп аҩбатәи жәларбжьаратәи анаука-практикатә конференциа «Аԥеиԥш». Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа дырҭааны ибеит Уарчиа, Ӡҩыбжьеи рқыҭақәа ирылсуа Кәыдры аӡиас аҟәарақәа рҭагылазаашьа. Иҭиҵаауан аӡы шьҭыҵыр ихымҵразы имҩаԥырго аусурақәа. Агәаҭарақәа ирылахәын Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанба, аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистр Лев Кәыҵниа. Сынтәа ашьхарахь иауз асы аԥхаррақәа аныҟала аӡыҭра иалагеит. Ашьхарахьтә илеиуа аӡы Аԥсны аӡиасқәа ирылалоит. Урҭ рҟәарақәа ишахәҭоу иахьырӷәӷәам аҟынтә аӡхыҵрақәа ҟалар алшоит. Ҳазҭагылоу аамҭазы еиҳараӡакгьы ишәарҭоу Кәыдры аӡиас ауп. Лаҵарамза анҵәамҭазы аӡы рацәаны ишьҭыҵыр ҟалоит. Какая она была год назад, 2 года тому назад? Год назад вот этого русла здесь не было, вот этого насыпи тоже не было. Она, речка была на той стороне. Речка была за той насыпью? 2 года назад вот здесь её не было, да? Нет. Вот там, вот туда прямо она шла, да, вот за тем участком? Вот она шла за тем участком, вот за этой насыпью шла. Ага, понятно. Кәыдры есааира аӡышьҭра аԥсахуеит, уаанӡа ахаҳәра ахьыҟаз аҭыԥқәа уажәшьҭа ӡыла ихҩоуп. Иҳәатәуп, аӡхыҵра иахҟьаны араҟа 10-15 нхамҩа шыхҵәахьоу. Анаҩс аҭыԥантәи ауааԥсыра ас еиԥш аԥхасҭа рмоурц, аҩнқәа аӡы рыҩнамларц азы аӡыршьҭра рыцқьаратәи аҟәара арӷәӷәареи рзы аусурақәа мҩаԥгатәуп. Абыржә убри залшароуп дара изларҳәо ала. Абна абрахь аиагара уа иҟоуп, абыржәы атехника нҭаргыланы абри абрахь иааимаԥсаны абарс, дара изларҳәоз ала, абрахь ахы наларсны наҟ аӡы цартә иҟауҵартә иҟоуп. Это, ну, 10 мш, 15 мш усутәоуп ҳәоуп ишырҳәо аспециалистцәа. Есааира аӡы адгьыл аӡәӡәоит, ашьҭра аԥсахоит, убри алагьы ашәарҭара ӷәӷәа аанарԥшуеит ҳәа азгәеиҭеит аекологиа аинститут аиҳабы Роман Дбар. Аӡиас иаанагаз абӷа амч, ахыҳәымҿыҳә зҳәаз еиԥш, убри зегь ҭыганы аҟәара иаваҵатәуп, ишьҭыхны 4 метрак, 5 метрак рҿынӡа, уи аус есышықәса иҟаҵатәуп, избан акәзар, иара аӡы ахьиасуа ирҭбаатәуп, иара аӡы акы аԥырхага амоуа амшын ашҟа ицаратәа. Нас ишьҭыҵуазаргьы ақыҭақәа ирыламра рзыҳәан. Аныҟәара алҵшәақәа рыла атәыла ахада иҟнытә адҵа рыҭахоит изыхәҭоу аусбарҭақәа, ҷыдала аҭагылазаашьа аҭҵааразы, ашәарҭара аԥырӷәӷәаразы, амҩақәа азыԥшаареи рзы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Мышқәак роуп иҵуа Москватәи аклиникаҿы аҽыхәышәтәратә курс хиркәшеижьҭеи аԥыза-министр Александр Анқәаб. Ишаԥу еиԥш, уи ашьҭахь ареабилитациа ахысразы аамҭа аҭахуп, аха убас шакәугьы, ахәышәтәырҭаҿы дшылырҩааз еиԥш, ареабилитациа дахысаанӡа ианаамҭоу иӡбатәу ҳәа ииԥхьаӡоу аусқәа нап диркит. Имҩаԥысит Александр Анқәаби атәылахьчара аминистр Владимир Ануеи ҭелла реицәажәара. Уи иазкын ари ашықәс азы атәыла арбџьармчқәа ацхыраара рыҭара, рматериал-техникатә ҭагылазаашьа аиӷьтәра. Атәылахьчара аминистр аинрал-полковник Владимир Ануа атәыла арбџьармчқәа рнапхгара ахьӡала Александр Анқәаб агәабзиара наӡа изеиӷьеишьеит. Аԥсни Урыстәылеи рмедицинатә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа онлайн-конференциа мҩаԥыргеит. Ҩ-ҳәынҭқаррак рыбжьара иақәу асоциал-економикатә қәыԥшылара аԥҵара иазку апрограмма аус адулара, акардиологиатә центри ахәыҷтәы хәышәтәырҭеи ҳтәылаҿы рыргылара ирыҵаркуа азҵаатәқәа ирылацәажәон аконференциаҿы. Урыстәыла агәабзиарахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ Александр Дронов иазгәеиҭеит, ари ахырхарҭа аганахьала азакәанԥҵара аҭышәынтәалара ишалагатәу аинфекциа чымазарақәа рпрофилактиказы азакәанопроектқәа аус рыдулареи рыдкылареи ала. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Ҵахнакиа излагәеиҭаз ала, ареспубликаҿы иҟаӡам аиммунопрофилактиказы азакәан, хазы игоу анормативтә актқәа роуп изықәныҟәо. Иаҳҳәозар, ахәыҷқәа апрофилактикатә лаҵа рзыҟаҵаразы амилаҭтә мзар ала аусура. Ари азҵаара иаҵанакуа азакәанопроект аҩганкгьы аус адырулароуп, иҳәеит Ҵахнакиа. 70 шықәса ихыҵит Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, Аԥсны афырхаҵа, Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара занашьоу, аполитикатә партиа Амцахара анапхгара иалахәу Оҭар Ламиа. Уи иира-мшы иазкуп анаҩстәи ишәыдаагало анҵамҭа. Шықәсы 30 раԥхьа Арасаӡыхьаа рыҷкәынцәа зегь реиԥш Оҭар Ламиагьы жәлар рынхамҩа арҿиара иазааԥсоз ҳауаажәлар дрылагылан. Аҭынч ԥсҭазаарагьы ус ҳажәа иалан акәымзар, рацәакгьы иҭынчраӡамызт. Қырҭтәыла амилаҭлыхыҩцәа аԥсуа жәлар рыԥсадгьыл рымакны еиҿыркаауаз, имҩаԥыргоз аизарақәа, амитингқәа ҳтәыла ашәарҭара иҭадыргылон. Ҳтәыла ахьчатәыс ианҳау Оҭар Ламиа дыҟан иахьа дҭахоз аҭыԥ аҿы. Мрагыларатәи афронт аҿы зыԥсадгьыл зыхьчоз аибашьцәа реилазаараҿы иҟан Оҭар Ламиа напхгара зиҭоз арота «Ласточка». Идаҳныҳәалоит Оҭар Кач-иԥа имшира, ахаҵа бзиа, ауаҩ бзиа, аламыс змоу, апату змоу, аиҳабы дыздыруа, аиҵбы дыздыруа, аибашьра ианалагаз нас ижәдыруеит, усҟан иаҳа дқәыԥшын, ихы дамеигӡаӡакәа, «Ласточка» ҳәа гәыԥ аҟан, убри анапхгара азиуан иара, уа иара еиҳабацәаз аҟан, еиҵбацәаз аҟан, раԥхьа дгылан, ргәы камыжьӡакәа иааилшоз зегь ҟаиҵеит. Убри азыҳәангьы даара ҭоуп ҳәа иасҳәар сҭахуп сара, иахьа деилызкаауа зегьы ҭабуп ҳәа расҳәоит, избанзар ари аҩыза аџьабаа збахьоу ҳаԥсынра ашьақәыргылара, Аԥсынра аҭагылазаашьа аныцәгьаз иаҳгәалашәоит, ҳаҟазаареи ҳаҟамзаареи аҭагылазаашьа анаҟаз, убыс раԥхьа дгылан, гәкамыжьрак ҟамҵаӡакәа агәыԥ еиҿкааны, аӷа диҿагылан, деибашьит, Аԥсны афырхаҵа ҳәа ианашьоуп, Владислав Григори-иԥа ианеишьеит абри аҩыза аҳамҭа дуӡӡа. Убри алагьы убартә иоуп иара, ус баша ишимоуз убри аҩыза аҳамҭа, убри аҩыза ахьӡ ихырҵаз. Аԥсны афырхаҵа Оҭар Ламиа аибашьра аветеранцәа реидгыла «Амцахара» аԥҵара ахыҵхырҭаҿы дгылан, иахьагьы иара убри аилазаараҿы дыҟоуп, иажәеи иуси еимаданы. Оҭар аԥсуа хаҵа, аԥсуа қыҭа иааӡаз, Аԥсны афырхаҵа, «Амцахара» данааи, убри инаркны сара хаҵак, ԥсуа хаҵак идырра ҵауланы, ихшыҩ ҵауланы, иламыс, иуаҩра, иԥсуара ҳаракны иныҟәызгоз ԥсуан, убас ауп са дшыздыруа, аҩызара абзиара иныҟәигон. Ҳара абри «Амцахара» анеиҿаҳкаа аԥхьатәи амш инаркны аҵыхәтәанӡа иара убра дҳалоуп, иара уажәгьы дҳалоуп, иҩызцәа даара пату иқәаҳҵоит, избан акәзар даԥсоуп. Аԥсынра дагымзаат, ауаҩра, аламыс, иреиӷьу аԥсҭазаара Анцәа иаҭәеишьаз зегьы гәык-ԥсыкала идысныҳәалоит, иаҳцәа ныҳәаны, иара дныҳәаны. Аиаша аҳәара бзиа ибоит бааԥсыла. Аиаша анимҳәо аӡам, иаҟоу акы анигәамԥхалак дықәгылан ижәдыруеит, аиаша шиашоу ицар иҭахуп есымша. Оҭари сареи ҳахьеибадырыз нас апартиа иҳамоу «Амцахараҿоуп». «Амцахара» убра ҳаибадырит, ушьҭа 20 шықәса ҵуеит, игәы былуеит, игәы иаҭаху анибо деигәырӷьоит, игәы иаҭахым анимбо иҳәоит иаартны. Абас иҟоу хаҵоуп, сара Оҭар даара пату иқәысҵоит, Аԥсны дыззымдыруа ҳәа аӡәгьы дааӡам. Аԥсҭазаараҿы дазнысхьоу амҩақәа мариамызт, аха иааԥсара инмырԥшкәа, иуаажәлар дрылагылоуп. Ила иабар иҭахуп Аԥсны аҿиара, ажәлар ракзаара аҳрахьауа, иҭахуп иҟазаарц агәреибагареи аилибакаареи. Ахаҵара аазырԥшыз, аибашьраан амацәаз иҭакыз ахәыҷы инадыркны аду иҟынӡа агәымшәареи ачҳареи иҟарҵаз азыҳәан, убри азыҳәан иахьыҵоуп ақалақь фырхацәа ҳәа иахьа ауаажәлар иқәырҳәо, рҳәо еиқәыршәаны, ԥсҭазаара бзиа рыманы, аԥхьаҟа аԥеиԥш бзиа рыманы ус иҟаиҵарц. Еиуеиԥшым агәаанагарақәа ыҟазароуп аҳәынҭқарраҿы, аоппозициагьы ыҟазароуп аҳәынҭқарраҿы, уигьы аҭахуп. Сара аԥсуа жәлар зегьы аӡәы изхәыцуа, аӡәы ииҳәо, уаҳа ҽа гәаанагарак аҟаӡамкәа, усгьы исҭахӡам, еиуеиԥшым агәаанагара аҟазароуп. Аҳәынҭқар идгылацәа рганахьалагьы иҟазароуп аиаша ҭҟьаны инаган, ус акәӡам, абас ауп ҳәа аиҳабыра рҿы изҳәо, апрезидент иҿы абра абри риашатәызар ҟалап, ушԥахәаԥшуеи ҳәа идгалатәуп, иӷәӷәазароуп Аԥсны аҩнуҵҟа апартиақәа. Ҳауаажәлар изеиӷьасшьоит аԥхьа иргылан ҭаацәацыԥхьаӡа агәабзиара, аҳәоуеиқәшәара, аԥсҭазаара бзиа, ҳауаажәлар исҭахуп сара ламысла пату еиқәҵаны, аӡәи-аӡәи еихаҵгылан, еицхыраан, ирыцҳаибашьан, имеигәҭаскәа, аҭыԥи амали еимакны, ашәақь ԥынҵа еиқәырымкыртә еиԥш, рҳәоу еиқәшәартә еиԥш, еидгылартә еиԥш, ашәарҭадара аныҟоу ачымазарагьы ҳнарбеит, ажәлар шеидгылоу. Ус акәымкәа, аҳәынҭқарра аргылараҿ уаҵәтәи ҳԥеиԥшыртә ҳҿарацәа, ҳмоҭацәа, аԥхьаҟа изызҳауа аҿар рзыҳәан ҳаидгылан, иԥшӡоу аҳәынҭқарра ҳаргылартә еиԥш, убри аҩыза аҭагылазаашьа Анцәа ҳауаажәлар ирырҭарц, ироуртә еиԥш хыхь иҟоу илаԥш хаа рханы, абас исҭахуп. Раԥхьаӡа акәны Аԥсны иаадрыхуа иалагеит ашьхаражь аргәыцқәа. Ашьхаражь акультура ааӡара ус имариам, иахәҭоу ахылаԥшра аҭахуп. Сынтәа аԥшәмацәа азыԥшуп аԥхьатәи аҽаҩра аҭагалара. Тҟәарчал араион Кәахәара ақыҭа Ацитрус совхоз аиааира иаҵанакуа 8 гектарк адгьыл аҟны иаадрыхуеит ашьхаражь аргәыцқәа. Ари акультура хкы ҳтәылаҟны раԥхьаӡа акәны иаадрыхуа ианалага уажәоуп. Уи аидеиагьы зызцәырҵыз Џьапуаа рҭаацәара роуп. Акакь Џьапуа иԥҳа Елана Џьапуа-ԥҳа акрааҵуан лгәы иҭакны илымеижьҭеи ашьхаражь Аԥсны ааӡара. Аҭыԥҳа лыгәҭакы наӡеит шықәсык аԥхьа, лидеиа иадгылаз аспонсор данлықәшәа. Таифун, сбыцхраауеит, Аԥсны. Арӡынба, акыр сыжьыр сҭахуп сыхьӡала. Насгьы дара еибадыруан, Еланеи иареи, лыгәра игоит, ларгьы дыӡӷабуп. Убыс нас ацхыраара ӷәӷәаны илиҭоит, иахьынӡаилшо акәым, иахьынӡаимылшогьы. Нас иалацәажәеит, уажәы интернет аҿы иумбогьы аҟам. Аиҭаҳатә ааргеит Польшантәи. 8 гектарк иаҵанакуа адгьыл ҵакыра аҟны 24 000 шьапы ашьхаражь аиҭаҳатәқәа рымоуп. Иазгәаҭатәуп ари акультура ааӡара шымариам. Иара адгьыл ԥсыла аҟноуп ашьапы ахьакуа. Убри аҟнытә ашьхаражь еиҭарҳаанӡа арантәи анышә Америкатәи алабораториақәа руак ахь аҭҵааразы ҩынтә-хынтә ирышьҭит. Уаҟа еилкаахеит араҟа адгьыл акырӡа ишыбзиоу ашьхаражь аргәыцқәа рааӡаразы. Ашьхаражь анеиҭарҳа анаҩс, иара азы мацара иҷыдоу 100 тоннак аторф Белоруссиантә иааганы иаҵарԥсеит. Уи 10 шықәса иазхоит, анаҩс еиҭах иԥсахтәхоит. Аҵаа 45 градусгьы хьаас иамаӡам, Белоруссиа, Украина иҟазар ауп аҵаа ахьыҟоу, уи ахаҭа аҵаа проблема амаӡам. Абыржәы аакьыскьоуп, абӷьы каԥсан аӡын, абӷьы каԥсеит иара ицәа. Абыржәы сқәа иннакылеит, ишәҭхьазаарын, абӷьгьы аҩеира иалагон иаразнак. Уи ауп инкыланы иамоу аԥҵырақәак аашәҭуашәа, аха ахылаԥшра аума аҭахуп, аҳаскьын уи хәынтә-фынтә ирхтәуп, уи макьана ихәыҷуп, ус уара ишуҳәо атрактор уқәҵаны иузыҟаҵаӡом, зегьы напыла, хәыҷ-хәыҷ ахәшәтәрагьы трактор иауӡом, макьана иара хәыҷуп, рыбӷа икыдырҵо ала. Уи мчыбжьык ахь знык еиԥшым ахәшәқәа ирыҵазҳәо дрымоуп. Ашьхаражь аплантациа аԥшәмацәа Урыстәылеи Израили рспециалистцәа еснагь рыҽрымардоит, аргәыц ааӡара аҟны ирызцәырҵуа азҵаарақәа аилкааразы. Ашьхаражь ианаамҭоу иумыхәшәтәыр, ахәаҷамаҷа аԥхасҭа анаҭар ауеит. Ари акультура ахәышәтәразы иаҭаху ахәшәқәа аҳәаанырцәынтәи иааргоит. Уажәазы ҩынтә ирхәышәтәхьеит. Иазгәаҭатәуп шьапык ашьхаражь ҽнак 3 литрак еиҵымкәа аӡы шаҭаху. Ачықьра азҳацыԥхьаӡа еиҳа ирацәаны аӡы аҭаххоит. Ашьхаражь ахьазҳауа адгьыл ацәаакыра ахьынӡаҟоу узырбо иҷыдоу амаруга араҟа иқәгылоуп. Ҩба-ҩба шланг цоит, абри зегьы-зегьы, абни 150 тонна азҟынтәи иаауеит. Абри шьапыцыԥхьаӡа ҩыџьара-ҩыџьара аӡы ақәнаҭәон, мышкы 3 литрак аҭахуп иара ашора. Абри цырак заҵәык 3 литрак. 3 литрак мышкы иоуроуп, мамзар иауӡом, аӡы ада ԥсыхәа амаӡам. Абри жәбома ашлангқәа зегьы иахьцо? Иахьрымақәаз акака рыманы агхақәа анроу иҳаҵарҳәеит, ҩба-ҩба аҭахуп ҳәа, изхаӡом аӡы, ҩба-ҩба шланг цоит, абри иаажәбо зегьы, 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 зегьы акылҵәарақәа, 3-3 литра мышкы абри ашорақәа аныҟоу аԥхын зегьы иамаиор ауӡом, аслужба дыҟоуп, даауеит, иахьықәгылоу зегьы аус дируеит, нас подкормка ҳәа иҟоуп, ахәшә еиларҩынтә тоннак зқәа авагылақәа жәбоит, свет иоуижьуеит зегьы ршьапқәа рахьы, гектар-гектарла иоуижьуеит, уигьы дазкуп лахәы. Аӡгьы шцогьы абас ахәшәгьы иоуижьуеит, усума? Ахәшәы уа иҟаҵаны, аӡы аду акәӡам. Иара тоннак аҟынтә иала идәықәиҵоит ахәшә ашьапқәа, там грибок, грибок азыҳәаны. Ашьхаражь акырӡа витаминла ибеиоуп, уи ауаҩы игәабзиаразы ицхыраагӡоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Ашьхаражь ауаҩы инервтә системеи, игәи, идақәеи, иблабареи ирзеиӷьуп. Ашьхаражь шьапык аҟынтәи 200-300 грамм аргәыцқәа ҿыҵуеит. Џьапуаа рҭаацәа иҵегьы 400 цыра ашьхаражь аиҭаҳатә ааргеит. Зынӡа араҟа ирызҳауеит ҩ-хкык ашьхаражь: Ханна Чоиси Легаси. Аплантациа аҿаԥхьа ашьхаражь ахьеилырхуа ахыбра аргылара иаҿуп. Тҟәарчал араион Кәахәара ақыҭа ашьхаражьтә плантациа даҭааит аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа. Иара ишазгәеиҭаз ала, ас еиԥш иҟоу акультура ҿыц аарыхра ақыҭанхамҩазы акыр ихәарҭоуп. Ари Аԥсны азыҳәан иҿыцу культуроуп, ашьхажь, нас голубика ҳәа урысшәала уҳәозар, адунеи ахьынӡанаӡааӡо даара пату зқәу культуроуп, избанзар иалоу амаҭәахәқәа изеиӷьу ачымазара зегьы рзыҳәан. Ааӡара хәыҷык иуадаҩуп азыҳәан ирацәаны зехьынџьара изаҟаӡом. Аха ара хатә усуп ари иахьаҳахьоу, ҳара нас ара аҳәынҭқарра аҟынтәи ацхыраара ҳәагьы рымаӡамызт, дара рхатә ус ала, рхарџьала иҟарҵаз усуп, убри аҟынтәи иҿыцу аус, иахьынӡа бзиоу, иахьынӡа маншәало Аԥсны азыҳәан ҳәа абас, абри азыҳәан ҳааины абас, нас, иара инеиҭарҳауа зегьы ҳахәаԥшуан уаанӡагьы. Уажәы Гал араион иҟоуп иҵегьы анаплакқәа, абри аҩыза акультура аарыхра згәы иҭоу, иҟазҵо, убри аҟынтәи нас аҳәынҭқаррагь ԥсыхәа ахьынӡамоу адгылара раҳҭоит, нас убри азыҳәан акультура ҿыцуп, иҟанаҵо ҳбап, ибзиоуп. Ашьхаражь аплантациа аԥшәмацәа сынтәа лаҵарамзазы иазыԥшуп аԥхьатәи аҽаҩра, 8 тоннак рҟынӡа ашьхаражь аргәыцқәа аҭагалара. Хәажәкыра 23 аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра аԥшьгарала ихацыркхоит аҩбатәи жәларбжьаратәи анаука-практикатә конференциа «Аԥеиԥш». Уи мҩаԥыслоит хымш. Аԥсны аҳәынҭқарра аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра аҩбатәи жәларбжьаратәи онлайн-конференциа мҩаԥнагоит. Иара иазкхоит аинновациатә технологиақәа аҵараҿы иахьатәи аамҭазы иҿыцу азнеишьа. Аспикерцәас иҟалоит Урыстәылатәи Афедерациа аспециалистцәа, еиуеиԥшым Аԥсны аекспертцәа, Аԥснытәи аекспертцәа, иара убасгьы алахәуп, нас, аҵара асистема иадҳәалоу зегьы. Убри аҟынтә даара аинтерес аҵаны имҩаԥысып ҳәа ҳгәыӷуеит. Уи темала иаҳгозар еиуеиԥшӡам, аҵараҟны коучинг ҳәа изышьҭоу азнеишьа, иара убасгьы асистема аԥсахра азыҳәан еиуеиԥшым азнеишьақәа ртәы ахьеиҭарҳәало, еиуеиԥшым аҿырԥштәқәа ааганы егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи убас еиҿырԥшны Аԥсны ҳхы иаҳархәаша, аҵаратә система аҟны иалаҳгалаша, даҽа ганкахьала ҳашазнеиша аҵаратә процесс аиӷьтәра азыҳәаны ҳагәы иҭоуп, убри аҟнытә агәаҳәара змоу зегьы аарышьҭларц рылшоит ҳпочтахь аҽҭагалара азыҳәаны, иара уи адагьы YouTube канал аҟны иҳамоу адаҟьа аҟны ишиашоу ицо аефир ҟалоит. Ус иахәаԥшыр ауеит, нас ишиашоу ицо аефир иахьымӡаз, иҭаҩны иаанхо аҟны иахәаԥшыр ауеит аҭыхымҭа. Хықәкыс иамои? Аԥышәеимдареи аҿыц азнеишьала аҵаратә система азнеира. Убри ауп хықәкыс иамоу. Шаҟаҩык алахәда? Иара аспикерцәас иҟалоит 12-ҩык. Иахьа иԥсы ҭазгьы 70 шықәса ихыҵуан Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, Леон иорден занашьоу Заур Рамшьыхә-иԥа Бганба. Иара еиуеиԥшым аусбарҭақәа рҟны аус иухьан, 2016-2018 шықәсқәа рзы Гагра араион напхгаҩыс дыҟан. Заур Рамшьыхә-иԥа 1957 шықәсазы Краснодартәи аполитехникатә институт ауаажәларреи ааглыхратә ргылареи рзы афакультет далгеит. 1993 шықәса инаркны 1995 шықәсанӡа Гагра араион ахада ихаҭыԥуаҩыс дыҟан. Анаҩс 1995 шықәса инаркны 2005 шықәсанӡа Бзыԥтәи амҿтәы зауад дахагылан. 2005 шықәса инаркны Гагратәи абнатә нхамҩа напхгара аиҭон. Когда началась война, здесь опять же проявляется истинное лицо, да, его характер, его лицо, сын абхазского народа. Он, безусловно, стал один из самых первых. По всему Гагрскому району практически всем семьям погибших, кто пострадал во время войны, практически всем оказывал помощь. Мы были близкими, и для меня это, конечно, безусловно, тяжелая утрата. И не только для меня, для всех, кто знал его близко, не только близко, вообще кто-то когда-то с ним соприкасался. Он был мужественный, с характером парень, никогда не говорил назад, что такое. Он всегда шел вперед, вот, и всегда подбадривал, что самое главное, вот мы помоложе его, но он всегда поддержал и говорил: «Так, не падайте духом. Вот это вперёд, я рядом с вами. И это как-то нам всех вселяло в нас какую-то надежду и силу. Он был легендарным человеком. Мы будем на самом деле помнить его очень долго. Жәытәнатә аахыс ҳаибадыруеит, пату еиқәаҳҵон, ҳқыҭак акәын. Дшыхәыҷыз инаркны иашьеи иареи аиҭымрагьы рбеит, аха убриаҟара рыԥсҭазаара аҟны иаадырԥшит изакәу аҿиара, изакәу анхара, изакәу аҵара. Аԥсны даара бзиа ибон, иуаажәлар пату рықәиҵон, иара ҳқыҭаҿы џьара аӡәы акы ихьыр, иара ҳраион аҿы џьара аӡәы акы ихьыр, иара ахьаа, ихатә хьаа еиԥш убас изыԥхьаӡоз иоуп ауаҩы. Ҳҩыза, ҳашьа даҳԥхеит, аха ҳара ҳахьынӡаҟоу хашҭра иқәҳҵом. Хәажәкыра 20 адунеи зегь аҿы жәларбжьаратәи агәырӷьара амш ҳәа иалкаауп. Иара атәылақәа официалла иазгәарымҭозаргьы, ишакәхалакгьы уи азхьаԥшра амоуп. Ари амш шьақәырӷәӷәан иреиҳаӡоу еиду амилаҭқәа реиҿкаара ассамблеиаҿы 2020 шықәсазы. Жәларбжьаратәи агәырӷьара амш аԥҵара аидеиа зызцәырҵыз Алада Азиаҭтә тәыла Бутан анапхгара роуп. Уаҟа иқәынхо ауааԥсыра рморалтә ҭагылазаашьа агәҭынчымрахь рызцәырнагоз инамаданы еиҿыркааит аусбарҭа, атәылауаа ргәалаҟазаара ашьҭыхразы аус ахьрыдыруло агәырӷьара аминистрра. Еиду амилаҭқәа реиҿкаара ҷыдала иазнеит Бутан аҳәынҭқарра иҟанаҵаз аҳәара. Иагьадгылеит дарбанзаалак ауаҩы изы агәырӷьареи ԥсҭазаареи узаҟәымҭхо иадҳәалоуп ҳәа ирыԥхьаӡо агәаанагара. Жәларбжьаратәи агәырӷьара амш азгәарҭоижьҭеи рацәак ҵуам. Убри аан уи аҵакы зладу ала ирацәаӡам иара иадҳәалоу атрадициақәагьы. Ари амш аҽны зымҽхак ҭбаау аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа мҩаԥыргаӡом, избанзар ауааԥсыра рыбжьара аларҵәара ӷәӷәа амоуӡацт. Аха иагьа ус акәзаргьы, досу иҳамчуп ҳареи иааҳакәыршаны иҟоу рзы ргәы иахәаша аҟаҵара. Агәырӷьара. Угәы зырӷьо ажәабжьқәа, соҵа сҳәозар. Ауаа амц нырымҳәо, инеидгыло, бзиа инеибабо, рыуаҩшьа, рыԥсура ныҟәырго, убриоуп агәырӷьара сара сзыҳәан. Зыхшыҩ ҵару, гәаӷь зыӷроу, зыԥсы цқьоу, усҟаноуп аҵеира инаҳазгыло. 1993 шықәса азыҳәан аиааира мшы аныҟалаз, уара иреиҳау гәырӷьара сеизымбаӡацт. Ауаа рыԥсҭазаараҿы ихадоуп еихьӡарақәак рыла агәырӷьара. Лассы-лассы рааигәа иҟоу имаҷзаргьы қәҿиарак аигәырӷьара зынӡаск иаҭахуп ҳәа ирыԥхьаӡом. Ас еиԥш аԥсҭазаара азнеира уаҩ агәырӷьара изаанагаӡом. Агәырӷьара ҳазегь ҳзыҳәан акы акәны сгәы иаанагоит, агәырӷьара уҩны зегь аныманшәало, иахьатәи аамҭа азыҳәан зегь раҵкьыс актуалра змоу, гәабзиара бзиа, укәша-мыкәша иҟоу инрымоу, иахьатәи амш азыҳәан акгьы уназымхәыцуа, проблемак еиҳа инарҵауланы акы уаназымхьаауа, убриоуп агәырӷьара ҳазегь ҳзыҳәаны, зегь раԥхьа инаргыланы зегьы ирыцку, еиҭахгьы исҳәоит, агәабзиароуп, агәабзиара уҭынхацәа иузааигәоу ауаа инрымоу. Университет саналга, диплом ансоу, убри акәхап аамҭа сгәалашәара аҟны иаанха, избан акәзар, хәышықәса аҵара ҳҵон, нас, ҳџьабаа бзабаа анинаҳԥылоз амш акәхеит. Жәаҳәарада агәырӷьара анагьыс, нас, аԥхьа иҵегь, жәаҳәарада иҵегь агәырӷьарақәа ҳзыԥшуп. Адунеи аҿы 260 ҳәынҭқарра инареиҳаны иҟоуп, аӡәгьы изимаӡаӡам урҭ атәылақәа руааԥсыра рыԥсҭазаашьа аҩныҵҟатәи афакторқәа ишырхьыԥшу. Ҳәынҭқарра цыԥхьаӡа урҭ еиуеиԥшым. Иаҳҳәап, Швеицариа инхоит амалуаа, Германиа алеишәа иқәныҟәо, Исландиа акәзар зегь реиҳа згәы бзиоу, аха иабанхо игәырӷьахәу ауаа? Абри азҵаара инамаданы имҩаԥгаз аҭҵаарақәа иаадырԥшит 95% атәылақәа зегьы рҟынтә Норвегиа иқәынхо ауааԥсыра зегь раасҭа агәырӷьара змоу уаауп ҳәа. Уи зыбзоуроу атәыла аԥсабара аԥшӡара адагьы иқәынхо ауааԥсыра рсоциалтә ҭагылазаашьа ахьыҳараку. Уаҟа абжьаратә уалафахәы мызкы 5000 доллар аҟынӡа инаӡоит. Атәыла злабеиоу ахыҵхырҭақәа ируакуп анефти агази. Норвегиа иашьҭанеиуеит Даниа, Коста-Рика, Виетнам, Нидерланды уҳәа атәылақәа жәпакы. Ҳара ҳҳәынҭқарратә уҳәозар, араҟа иқәынхо ауааԥсыра рыбжьара иҟоуп агәырӷьара зныруа ауаа. Хаҭала ҳмилаҭ ртәы ҳалацәажәозар, ирацәоуп ҳажәлар ирхыргахьоу агәаҟра, аха ус шакәугьы дара ирдыруеит агәырӷьара ҵакыс иамоу, аԥсҭазаара иацныҟәоит, ирыдыркылоит уи иаланагало аҿыцрақәа. Дарбанзаалак ауаҩы иԥсҭазаараҿы иҟоуп амшқәа еиҳа дангәырӷьо аамҭа. Сара сзы Иара сыԥсҭазаара зегьы гәырӷьароуп ҳәа сҳәар ауеит, избанзар сҩызцәа роума, сҭаацәа роума, сара сааигәа иҟоу, исыдгылоу ауаа есқьынгьы исыцхраауеит, сдыргәырӷьоит. Иахьа ҳтәыла ауааԥсыреи уи асасцәеи иабанӡардыруеи ишыҟоу жәларбжьаратәи агәырӷьара амш, насгьы изакәи дара рзы агәырӷьара аилкаара ҳҽазԥаҳшәеит. Счастье — это видеть внуков, дожить до такого возраста, как я. Счастье, когда вокруг войны нету. Счастье, когда дети вот здесь бегают, прыгают, смеются, играются, катаются. Вот это счастье. Самый счастливый день в вашей жизни? Когда первый внук родился. Был действительно самый счастливый день. Я по городу ходил и думал, почему они все не радуются, у меня же внук родился. Вот так я думал. Счастье, это все знают ещё со времён нашей школы. Счастье — это когда тебя понимают. Есть такое выражение в фильме, помните, нет? В школе в одной. А счастливый день сегодня. Я хожу счастливая, потому что я вернулась, и здесь солнце, я пойду выпью кофе. Вот такой счастливый день. Агәырӷьара уи нас, уаҩ иԥсы акы даназԥшу, агәаҳәара акы азыҳәан ианимоу, мамзаргьы насыԥла акы даназнеиуа, убас иааирԥшуеит, убри ацәаныррақәа изцәырнаго ҳәап ус. Шәыԥсҭазаара аҟынтә еиҳа гәырӷьаратә мшны шәгәалашәараҿы иаанхаз? Ирацәоуп, хымԥада, сҵарамшқәа. Сҵарамшқәа, ҳәарада, еиҳараӡак гәырӷьа мшны исыԥхьаӡоит. Абас ала ажәа агәырӷьара иаҵанакуеит ауаҩы иемоциақәа. Агәырӷьара зҭаху изы иҟаӡам ԥынгыла, нас ҳтелехәаԥшцәа, еснагь ишәыцзааит агәырӷьара. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Абас иҟан адырраҭара «Сабшала» иахьа. Иааиуа амчыбжь азы аус руеит сколлегацәа. Сара, Алика Ҭраԥшьԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит. Аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит.